Bueno, señores, estamos ready. Estamos ready para Motorland. Tanque lleno. La moto cargada. Un poco de peroleros aquí. Esto parece un trastero. Vamos a ver cuánto nos queda aquí. Vamos a poner... Motorland Aragón. Son las 4:25 de la mañana. A ver cuánto tiempo nos echamos. 2 horitas, 7:20. Sí, vale. Claro que sí, señores. Inicio. Para aquí a buscar la acreditación. Benvenuti Motorland. Box 7. Vamos para allá para el box 7. ¿Cómo se siente? Hable. Ah, está bien, ¿Qué tal esa repro? ¿Qué tal esa repro? Diablo, porque está puesto el calentador, si no le enseñara lo que se está comiendo el neumático. ¿Sí? ¿Ese asfalto qué es lo que es? El nuevo, en Motorland. ¿Sí? Hay 3 curvas sucias, así que Cuidadito. la última 3 curvas están sucias. La última. La última 3. Ah, ya. Esa no creo que sea la de... Ay, habla. ¿Dónde está aquí? Halo con la boca. Halo otra vez. ¿A cuántas pagas? A 72 puntos. Cayó de mi lado. Y la M4 vale 700. Pero ahí me está haciendo 2 minutos, Ahí me está haciendo 2 minutos,
yo no he visto brillar tan rápido. El circuito es tan largo que... O sea, normal que podemos hacer Si nosotros. lo quieren mirar, la primera tanda se equivocaron y lo pusieron como unos circuitos los altos. A menos que sea un límite para que tú lo digas.
que es el que está haciendo así. El de los colores funciona. El de los colores fosforescentes.